ipakpakaasi ni ako ngayon na ikan ni isuda iti. Kumanatok nga venue nga paglakwan dakat ng ikastanit, teko namon nga kaya tinit amin ti trabaho, maadaan ti kwarta nga pagbiag. So nga ikarkarigatan ni nga isa kulan ti nga pagpwestoan da nga paglakwan. Kung amutay mo na dumabungag kita o ora sa names adalata. So anat arami dan tayo tanong masigurado. Yes. As nagsurat tayo ako kin ako mayon nga kailangan ti DPS adalalo ti traffic enforcer ket everyday da nga adajay nga tumulong da kanya mi ken personal ti market tay sudat ti talaga nga makakikita ti aglawlaw met la insay then PNP of course ken da kami met nga taga BPLO ako adami tayo ti inspector mi nga everyday met nga agro-broading. Dito la sentro ma'am. Adapi iti kapitol apong yung pagsasaritaan nito iti kapitol kasi adda nga miligite hanggang ay alas 3 da nga mangrugi nga aglako. Then siguro by 6 o'clock tumalaw dan kasi jay handi nga ning makita di DJ magpagado mga sumangbayet. So nga pagsaritaan nito pe kada presidente ti Pedler although miniting na isudan apo so nga napintas tot anayas ng palubos ti apo kaadan tuuman natok nga schedule or oras ti panaglako. Kalapasan dating inarami tayo, ma'am, natin makita tayo nga napintas nga epekto na kata dito sa Centro dito siya. Yan, aglalalo ako agad, hopefully praying, hope and praying, agbalin nga first class tilawag. So, dapat kit, sumurot tayo amin ti paggalagadan, kapnutikas na akit, agbloom tilawag, nadalos tilawag. Nadadagiti sumaro nga masita, ma'am, adati multadan, o no? Adan tayo. Manumat, ma'am? 1,000 nga min awan ti business mo. Business permit.